Yn gydradd drydydd, Megan Thomas o Gaerdydd ac mae hi wedi dewis chwarae Le Soir gan John Thomas. Hefyd yn drydydd, Emma Cerys Buckley o griciaeth yn wreiddiol a newydd symud i Gaernarfon. Erin Fflyr Jardine o Gaerdydd yn cipio'r ail wobr yn chwarae sonata rhif 3 gan John Parry. Ar y wobr gyntaf i Heledd Wyn Newton o Gaerdydd yn perfformio improvisations gan William Matthias. Llongyfarchiadau mawr i'r telynorion i gyd. Dyma ni gadarnhau y canlyniad. Megan Thomas ac Emma Cerys Buckley yn drydydd. Yn yr ail safle heddiw, Erin Fflyr Jardine ac yn fuddigol a llongyfarchiadau calonog iawn i Heledd Wyn Newton o Gaerdydd. Mae hi'n cael sgwrs efo Tristan. O Monameirion i Glaen Dafydd, mae rai o delynorion goran cenedl ni wedi ennill y twrs arbennig yma. Ac yn ychwanegiad i'r twrs eleni, wel, Heledd Wyn Newton. Llongyfarchiadau, Heledd. Sut deimlad ydi o? Eitha anhygoel, really. Ti'n hen gyfarwydd a chystadlu. Lle ti arni ar hyn o bryd yn yr ysgol ag ati? Faint oed o ti? Fi mlwyddyn 11, so 15. Blwyddyn bwysig iawn, ty gau, sy'n mynd mynd? Newydd gael arholiadau maths wythnos yma, so... Thumbs up? Yeah, okay. Yeah, okay. Yeah. Ar wahân i chwarae'r delyn, i canu'r delyn, be arall sy'n mynd o dy frydyn d'amser sbar? Mae gen i bach o obsesiwn efo cathod. Cathod? Ie, mae gen i 6. Gen ti 6 cath? Ie. A be di henwa nhw? Dilwyn, Dennis, Forte, Piano, Halen a Pupur. Dilwyn a Dennis. Mae hwnna'n briliant. Dilwyn, Dennis? Forte, Piano. Forte, Piano. 2 gwahanol dyn nhw? Ie. A pwy wedyn? Halen a Pupur. Ydyn nhw'n gwylio, ti'n meddwl? Ie. Yn miawian, full speed, teg at y teledu. Prawn da'r cathod sy'n gwylio. Mae edrych ar ôl 6 cath yn job llawn amser yn dy hun, Heledd. Dad sy'n neud o gyd. Dad sy'n neud o gyd, yn un ama. Dad, gobeithio bod chi'n mwynhau edrych ar ôl yr
Llongyfarchiad o. Da iawn chdi.